Kaitor, nini musukma bai ani musukmana kerenggai, ani bekha bisingo samang khlaima bagui hambai. Ang jefuro nini kokthaina toyui batayo, afuro ang koplai ongoi manani ano nini phan redi. Ani puito jefuro amjogjagui tongfuro, na ani khano susawai sab khlaimani bagui hambai. Aphanini theiplaya lamano phunukmani bagui nono hambai. Bebak surisanma ji sunungba surisano. Amen.